I'm delighted to take part in ICMS 2020, and especially so because I have the occasion to tell you more about software heritage and how you can use it to archive and reference all the source code in the world. The reason why we want to do this is that software source code is knowledge, and not any kind of knowledge, a very special kind of knowledge, because it is written by humans for humans to read, and also sufficiently technically detailed to be executable by machine. This is not a new observation. When I was a student, I was reading a book by Aro Dabenson, and in the introduction I found this beautiful phrase, I mean, programs must be written for people to read and only incidentally for machines to execute. I mean, back then there was not much source code available, so this could just seem a phrase you say your students to tell them they need to turn in your homework to your CS class in a readable way otherwise they will get bad grades but it's much deeper than that the point is that when you write a piece of software you know it will evolve it might have errors you need to reuse it modify adapt it and so you need to be able to read it later on today 30 years later Uh, we have access to an incredible amount of open source code, and so we can find jewels like this excerpt of the Apollo 11 guidance computer source code, which was used to control the Apollo mission, or this particularly amusing function that computes one over square root of x uh, for floating numbers, but without using any floating point, point coprocessor at all. Uh, as Len Schustek, the board director of the Computer History Museum, used to write a few years ago, with actually, source code it uh, opens up a view in the mind of the designers. Well, but when we now focus on research, on our day-to-day uh, -day activity, it's easy to see that software source code is one of the three key pillars of open science. We tend to think a lot about Articles. They are super important. About data, we need data to be able to do our computation evaluations. But uh, for too long uh, software has been forgotten. And software is essential to understand what kind of transformation we are actually doing. But once we notice that to have open science we need these three pillars, and that we need to focus on building the missing one, which is the one for software source code, in particular open source one, and then we discover that we need to cater to a plurality of needs depending on the different kind of actors in research one kind of actor researchers you me here uh we just want to be able to find a place where we can safely archive the software we use in our articles and find a way to provide precise references to the software we archive so our readers or ourselves can get back to the exact version we used we need to be able to look up the software we find useful we need to get credit for what we do we want to be able to tinker with the software of others to adapt it to improve it but then other actors like laboratories or team they need to track the software contribution you know as usually at least to have a web page more than often uh, to produce reports and if you go up uh, in the hierarchy, you will find top-level research organization, ministry research, etc., and they want to know what kind of software assets they are contributing to. Well, if you think a little bit carefully to address all these needs, there are at least four different things we need to, to do. And I will try to present them to you in what I believe is the real order of difficulty. First of all, we need a place where to archive software. It is a place where you put something and you can find it again. I mean, this is essential for reproducibility. If you cannot find the sort of for your paper, what can you do? Then, a little bit more difficult, actually, you need to have proper identification. I pretend this is more difficult than just archiving because putting a zip file somewhere is very easy to do. But if you just use a URL to link to it, well, reproducibility is not actually really guaranteed. Then you need to have proper metadata for this cramming software. It is more complex than the previous levels because there are too many ontologies out there. And finally, you need to get credit for citation. This is important for the evaluation, etc. But this is a more touchy subject because we need to decide who is the author, who is not, who did what, etc. So it's more political or human level, so less technical, more complex to do it properly. Well, to address all these things in a proper way, we need an infrastructure which is actually designed for software. And well, the good news is now we have one, at least for addressing, for addressing the first two uh, issues at stake here, archival and identification. So let me introduce you to Software Heritage. Software Heritage is an initiative which, uh, which was started over five years ago to, with a clear mission to go out, collect or the source code of all the software publicly available, preserve it, and make it available to everybody. If you think about, of you want to have an idea of how to think about software age at a very high level, well, first of all, it is a reference catalog. Today, we have source code available from so many different platforms. I mean, code hosting platforms like GitHub, distribution like Debian, or many, many kind of other places and and we need a central place where we have a, a catalog of everything that exists we are building this the other thing which is important is that we are building an archive unfortunately for a quite a long time we we kind of misunderstood development platform for archives but the development platform is not an archive it's a place where i go i create a project work with others to improve it same time i can rename it remove it move it elsewhere so there is no guarantee that what i can find it here today i will find it tomorrow an archive was surely missing we are building it and finally we are also starting to build an infrastructure that allows to do research on the global scale on all the source code which is available because we collect it we archive it in a uniform way so it's also an incredible data set for doing research. Well, how would you do to go out, collect, preserve and share all the source code of the world? Let me give you a, a brief overview of what we are doing. Well, what we are building is a system that goes out and actually harvests source code from all different platforms that we can discover and that we can connect to. This is not an easy task because it is not like archive in the web we do not have a standard for communicating for co-hosting or distribution platform so talking to github is not the same as talking to mercurial or to, sorry to be bucket or to GitLab, etc and uh, so we need to build the adapter one at a time once we do this we can get a list of tons and tons of different software projects maintaining using different version control system, different package formats, etc. And since we are here for the long run, we do not stop there. We just don't make a thing, a copy of what we found out there. We go the extra mile and actually convert all the different version control system, all the different package formats, all the information we can get out uh, there into a single universal data format, which is basically a gigantic merkel tiger cyclic graph. Uh, today we have already archived more than 8 billions unique source files from more than 130 million software origins and and i would like to spend a little bit of time on the peculiarity of this uh, uh, Merkle graph uh, You have to know that all the nodes in the graph here represent uh, either file contents or directories or, or revisions or commits, releases, etc. And to each of these nodes uh, we associate a unique identifier which is computed from the object itself uh, through cryptographic functions. And these are the software heritage identifiers or suites. The, the general scheme of a software heritage identifier is like this. You have a prefix SWH which is registered with the IANA today. Uh, the schema version up to now we are using first uh, version 1 a tag uh, that tells you what what is a object that is defined here and then the identifier which is the the hash the cryptographic hash uh is kind of object we have contents directory revision releases, or snapshot and you can also add some extra qualifiers that allow you to uh describe to the reader or the user of this identifier where you find the software from uh in which position inside the graph what are the lines which are you are interested in and so on this is becoming a standard in industry i mean now it is part of the linux foundation spdx definition uh, you can find it also in wikidata and you can click on these links to see some example if you're interested but we will we'll demo it right away now Why software heritage is special for research software in particular? Well, first of all, it is a universal archive. This means it collects really all software, not just academic software. So if your research software actually depends on external libraries, chances are we are collecting them. Uh, the other point is that we are actually proactively harvesting codes. So we do it without waiting for somebody to depositing it in and that's the reason why we have so many project archive up to now the, all this means that probably uh, some of your software may be there already you could check right now but if it is not you can actually save it now in that position uh the other important point is that we provide identifier this sweet i have briefly shown to you we will see it in the demo right away uh they are intrinsic they do not depend on any kind of register so decentralized cryptographically strong you can verify that what you download if or what you find that has this identified is actually the same software that was mentioned in an article the reference it and you can use them to enhance article for for better reproducibility and also more recently released a, a, biblatex style that allows you actually to cite software properly In your papers with pointers to software using suites. Well, detailed guidelines are in the paper and also available online, but now I think the moment has come to stop talking and start doing so let's start to look a little bit of a demo of how we can use all this. To see how using software heritage can improve the way we write articles or research articles that mention or include software, well let Let's try to have a look at what I actually did a few years ago. Uh, here is the list of my publication. If you look in 2012, here is an article that I wrote with a friend about a particularly uh, interesting implementation of uh, MapReduce. Uh, here is a local copy of the article, of the paper. Let me put it full screen, so it is 2012 typical paper in, in, a, in Functional Programming and Parallel Programming, a, a little bit of mathematical description of the uh, operation we want to perform. Uh, then we go down to the Implementation section here. Uh, we actually found a way to implement this uh, processing schema in a particularly nifty way. We are very proud of it. That's the reason why we actually go through the lines of code, stepping one by one and telling the reader why this is doing in its job in a proper way. And here is a copy of the uh, key algorithm that implements map MapReduce using some very nifty trick with a Unix memory mapping system. And, uh, well, okay, so 29 lines. We are proud of it. We describe it. We then we do some tests uh, to show that it actually scales up, etc. That's fantastic. But then, if you want to play with this software, and use it, and check that what we say uh, was correct, how can you do it? Well, already back then, in the other, 2012, I was very fond of being open access, open source, uh, open data, etc. So at the end of the article you see, we say that uh, the full source code uh, source code of the library is available under a free software license, LGPL. Uh, from a development platform. Uh, back then I, mistake, I was mistaken developing platform for archives. And it was also incorporated in a Gaudi installation system for the OCaml programming language. Well, unfortunately, three years later Gitorios was shut down. So there is no point in clicking here, you, you will find nothing. And also unfortunately, the Gaudi installation system has gone away. We we wrote another one called Open, to, to which I contributed. So You find this paper, you read it, you get excited about a particular implementation of uh, the algorithm, and uh, there's nothing you can uh, do, uh, despite all my good will to, to try to, to do my best, the best that was available a few years ago. Well, today things have changed quite a bit. You see, for example, here, this is the same paper, The only difference you see now it is say 2020 I have taken exactly the same uh, latex source of this paper and have made some minor modification using what is available today with software editors. So one minor modification is that just below the source code which is uh, the snippet of source code which is shown in the paper now I added this little phrase with a pointer to uh the, actually the suite of the software as identifier for the source code uh, that correspond to what is shown here look at it you see there is a resolver part arcaito.org and followed by this from the suite with all the extra qualifiers that allow to put it in context if i click here what happens when i am brought exactly exactly uh, In the software heritage archive, in front of the exact code fragment that is mentioned in the article, with all the necessary contextual information. So, you see, here is a commit where it is located, this file, the path inside the commit, so you may, we know the name of the file, etc. Uh, and actually, if you look at this, you will see that, uh, well, the Code in the paper does not really perfectly match what you see in the archive. Let me put it a little smaller uh, here and here because uh, here are 29 lines and here are a bit more than 29 lines. But actually, the point is that to fit into the page limit, we had to remove some lines and we just removed some exception handle that didn't really change. Uh, uh the overall functioning of the algorithm but you see if you try to reproduce uh, it's not the same so it's much better to have a link there and uh, the other modification we made is that at the end of the article where we were mentioning the uh uh full version control system on gitour which is now gone we also added a link to the archived copy on software Heritage. To nam omogoča, da pridemo do najnovejšega statusa arhivirane kopije na programski opremi tega posebnega skladišča. Vidite, tukaj imamo na voljo vso zgodovino, vse spremembe različic itd., ki so vam na voljo. To je super. To je res prelomnica za to, kar nameravamo storiti z raziskovalno programsko opremo danes. In to ni vse, saj lahko dejansko citiramo to programsko opremo danes. To boste videli v dokumentu. we can use this new bibliotech style to describe the software the, this parma library a particular version the version to use in the paper the particular snippet that correspond to it i mean this is actually what you have seen in uh, um, in the presentation a few minutes ago and you can find them in the bibliography properly highlighted as software release or software excerpt with the suites which are the also they Perfectly clickable. Well, I hope you like this demo. In any case, in the slides that you can download online, you will have pointers to the things we have seen and also to a lot more material I do not have time to show you today. And time to go to the conclusion. I would like to say, first of all, I mean, Sartoriality is really an open universal initiative. We really try to have, uh, to make it clear how International, independent, non-profit, long-term initiative. That's the reason why we have partnership with UNESCO. On the other side, uh, all this work has been started thanks to INRIA support, which was fundamental to start the effort five years ago. And now we are bringing together many different sponsors and partners. So you see there is a lot of space here, there is space for more to come people to come. I hope to have convinced you the Software Heritage is special, it's a universal archive it provides intrinsic identifiers it's open non-profit non-term it's an infrastructure for open science and then you can help use software heritage in your article in your conference in some journals in your proceedings see what the people in at math or ipol are already doing do the same in other conferences If you find software which is not saved already, please do trigger the archival of the software in our archive. You can contribute to software heritage. Everything is open source. And just spread the word, tell other people about what is going on. Well, I will stop here. If you want to learn more about what we are doing, here is a selection of papers, other papers behind the one presented here, that can provide you with more information. Thanks a lot for listening.